Okay, díomh card agus fáilte isteach go dtí an seachtain gear seo. So an seachtain seo nílach an céidín deirgin agus an aon le déanamh goibh, so léime muid díorcha seach leis an géidín. So mars go ná tá an nasc don leathnach an seo agus tá nasc don bhir Microsoft an sin agus bé an YouTube an seo. So má téimiid seach chuig an géidín. Feic muid bé muid léamh an text ar leathnach céad trídeag cardeag de Viel Spaß 2 agus bé muid freagart na ceisna seo as gur máis ar an bhfuirm be an ceacht de YouTube an seo agus dúmh fearm maidin amórach. So chur méid gachar tábhachtach an sin muna bhfuil an leabhar ag oberdit ach racha muid isteach mar sa ceacht deirí sulla raibh an measúna leúnach le déanamh goibh bhís bhí fecant ar an as ist agus an adjectív, so bhí an lista de focail sin. So luigh mar go raibh cúpla focail a taon díreach le bríthair. So bé muid úsáid an folklór sin níos to níos na ceistena agus bé muid buint úsáide as na bríthaire achan irid. So níl mór an le déine a gcuin aniu seachas le tríd iad sin agus an léituiscint agus an sin na ceisna a scríobh. So má tá an bríthair in úsáide got in nunad an adiacht. So leis an adiacht déireann tú tá sé agus rud éigean. Leis na bríthaire tá bríthair éigesúla sa Germánis a déanann an cur síos faoin aimseir ina éonar. Níl an tá sé structure ag teastáil. Is féidir just rá tá agus an sin tá an rud ag tarlú. So es blitzt sin an tintrach. So tá tintrach amach an sin. Nu ag tintrach in á riir gweilge mí ceart ach sin an rud atá ag rá an ag. Es blitzt sin an bríthair ó blitzen. So mas muíonn se faoi Santa le blitzen sin an rud atá ag rá faoi blitzen. Es donnert sin Santa eile donnar an blitzen. So an bríthair donnarn sin tuntrach. So an tuntrach agus an tintrach an sin. Now es hagelt sin an hageln sin ag cur clucha sneachta. So tá sé ag cur clucha sneachta. An sin tá an bríthair regnen. So sin tá sé ag cur báistí. An sin tá an bríthair schneien. So sin ag cur sneachta. So es schneit sin tá sé ag cur sneachta. Agus an sin tá an bríthair es shootet. Sin shooten. So sin tá sé níos measa ná regnen sin ag stala báistí. Tá sé ú fásach ag stala báistí. So es shootet. So sin na sé bríthaire atá ag teastáil uan inniu. So bhfuil den an píosa léisan agus an sin bé muid na ceisna aigart. Anna éasca, Lenny und Rita tastig fekant amach an funneog an sin. Lenny, Rita, wie ist das Wetter heute? So tá sé curceist in unna ag fekant amach an funneog. An nílas gan céim fáilbaitir. So curceist, Rita, wie ist das Wetter heute? Dárí, I mean, look, feic tá funneog taobh hir though agus tá sé curceisteir constán aimseir. Like, dárí, nach bhfuil phone again. Nach féidir fekant ar an iPhone agus an glór fascination a heimsre. A lurg ar Google. Reinos, constán aimseir nu. Es ist furchtbar draußen. So tá sé ú fásach las mu. Es schüttet. So tá sé ag stella báistí. Agus sin Lenny, oh nein, ich muss zum Hockeytraining. Agus tá Lenny go, oh no, caihíme, ich muss, níl raibh dul chuig tréinál hocka. Then Jakob und Papa. Papa, wie ist das Wetter morgen? Agus a rís, look, tá an funneog taobh hir though. Agus tá sé gur an ceist. I mean, cé tá ag tarn na pictúir seo. Tá sé dochreite dar ire. Papa, wie ist das Wetter morgen? Constant aimseir inniu nu ar maidin. Morgen ist es kalt. Inniu tá sé fuór. Heute Abend schneit es bestimmt. So heute Abend, so tróna inniu, bé sé cínse ag cur sneachta. So es schneit bestimmt. So an sin bestimmt sin cínse. And then Jakob, super. Oh, look, tá sé géirí dul amach, tá sé réile dul amach. So má fecinn sibh, brown ma fecinn sibh an seo,
Tá an focail aimimseir sa Germánis annach sú leis an béle. Ja, das Wetter. Tá sé is Sprachen, anderen Sprachen ähnlich, so Niederländisch 4, Danisch Weisser, Schwedisch Feder and Norwegisch Fear. So an sin tá muid denmh Übung 3 inis, agus béis bheith scríomh na focail sin an bhurm. So tá an bhurm an sin, tá an nasc an bhéilear nó an sin, muna bhfuil sé teacht suas, breú refresh suas an seo, nó just breú an form agus os clóis sé tabelle agus an sin tucha sé suas mar seo riomhre nó mar seo má tá tú de gohan nó de iPad. So an sin tá sé gríomhar caiith tú an abertumlan a scríomh. Es ist sonnig. Má tá cabhar uamh ná an dermid, tá sé an sin agus tá gacrad an sin freisin. Bí cínse gur litrín sibh gacrad I gceart, go háir leis na umlauts, tá si bh ann umlauts chuirteach go hána éasca na iPadna, agus nuair tá sibh críoch na lo siúd, breú submit agus tucha sé isteach tríd. So sin a méid le déanamh inniu go n-éirí libh agus tám an taobh eile don riomh fós má tá cabhar sa bhreis.